Mình ru ai lắm ni mình chẳng ngày lắm ni coi mắt na ma tu ora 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 ra kamanot gal mani sumsay te ora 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 Dahil makapena ay ni sawa mari ora Pipra ay da kamanot ga Siya nitog na puso ay ba ay mangikoy matagra ora Jalan mama tu ora ora Itiaw lang mong Lunare mitru ay lam ni mong sang matnare ora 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 Jalan mama tu ora ora Itiaw lang mong Lunare mitru ay lam ni mong sang matnare ora ora Jalan mama tu ora ora Itiaw lang mong